To jeszcze raz, dobra? Jak się nazywa prezydent Stanów Zjednoczonych? Obama. Aha. A powiedz do babci dzień dobry. Dobry. Co dobry? Dzień dobry. Babciu. Dobry. A nie możesz na chwilę się spojrzeć? Taki zajęty jesteś? I Nie. pomachać na przykład? Nie. Zrób papa na przykład. Papa. Babciu. Dobry. Może byś mi czapkę z Mikołajem Co założył? ty? Co ty? Kotleta robisz? A założysz czapkę z Mikołajem? Tą Mikołajową? Nie. Żeby babcia zobaczyła, jaki z ciebie Mikołaj. To załóż na chwileczkę. Najlepiej bez tego młotka, no. Teraz możesz powiedzieć dzień dobry. Dobry. Nie. Nie. Zarobiony jesteś? A co ty teraz robisz? Co ty? Kotleta? Mhm. Na obiad czy na kolację? Pakę. Kolację. To tak. Do czapki kotleta wkładasz? A po co? To chyba nie jest mi się najlepszy pomysł. Tak. Kotleta to chyba na patelnię, Mm-mm. a nie do czapki. Nie.